Herkese yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün hafta sonu vlogu çekiyorum. Cumartesi, pazar. Dün zaten söylemiştim. Dün dediğim bugün izleyeceğiniz videoda. Çünkü dün de video çekiyordum. Taner yok. Bugün yalnızım. Bugün dediğim yarım gün yalnızım. Çünkü cumartesi günleri artık babasıyla gidiyor arkadaşlar. Zaten dedesi ve dayısı da orada oluyor. 3-4 saat birlikte vakit geçiriyorlar ve geliyorlar. Bu benim için çok iyi oldu. Taner için de bence çok iyi oldu. Orada kedi de var. Küçük bir kedi var. Onunla falan da vakit geçiriyor. Bayağı eğleniyor. O yüzden bugün dedim ki hazır müsaitim, vaktim var, sizin için video çekeyim. Görüyorsunuz değil mi? Sizin için video çekmek için dinlenme zamanımdan bile feragat ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. Hatırlatmak zorundayım. Çünkü izleniyor ama abone olunmuyor. Bu da bana katkı sağlamıyor çok fazla. Benim de motive olmam gerekiyor video çekmek için, biliyorsunuz ki. Her neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Şimdi onlar gelmeden önce fırınımı temizlemek istiyorum. Çünkü poğaça yapacağım arkadaşlar. Şunu diyebilirsiniz. Madem poğaça yapacaksın, önce poğaçanı yap, sonra fırını temizle. Evet, çok mantıklı ama ben öyle yapamıyorum arkadaşlar. Öncesinde fırınımı temizleyeceğim. Sonra poğaça yapacağım. Sonra tekrar fırınımı temizleyeceğim. Bu şekilde takıntılarım var. Her neyse, lafı fazla uzatmadan açılış yapayım istedim. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. 2 günü kapsıyor dediğim gibi. Yarın da sizinleyim. Yarın da benimlesiniz. O zaman şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar, sizin için çekeceğim ama burada alan o kadar dar olduğu için sizi oraya sabitledim. Şu şekilde göreceksiniz. Şimdi bunu kullanacağım. Sarı gücü kullanacağım. Tepsilerini falan çıkardım. Onları da yıkayacağım ayrıca. Umarım görüyorsunuzdur. Her yerine sıkıyorum ben bunu böyle. Camına falan. Arkadaşlar, bilmiyorum ne kadar görünüyor ama gerçekten temizliği seviyorum ya. Bakar mısınız? Resmen yeni alınmış gibi. Sık sık da temizliyorum ben bu arada ama gerçekten yani yeni temizlendiği gibi olmuyor hiçbir zaman. Fırın temizliğim bitti. Şimdi tepsilerini yıkayacağım. Fırınımı temizledim arkadaşlar. Tepsilerimi de gördüğünüz gibi yıkadım. Süzülsünler diye öyle bıraktım, kapattım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şu aşağıda gördüğünüz bütün kıyafetleri arkadaşlar satmak için bekletiyorum burada uzun bir süredir. Bu şekilde duruyorlar burada. Envai çeşitli farklı ürün var. Biliyorsunuz ben kapanmadan önce aldığım yeni bütün elbiseleri. Taner'in mesela şu hiç kullanmadığı birkaç tane ürün göstereyim size. Dağıttım zaten. Şöyle kangurusunu. Hiç kullanmadı bunu. Sonra
şurada şöyle bakar mısınız? Daha bir sürü ayakkabı var. Mesela bunu hiç kullanmadı daha. Bunun gibi birçok ürünü, şu maşamı, kapalı olduğum için biliyorsunuz, çok uygun fiyata dolap hesabına koymayı düşünüyorum. Bu değil, bu buraya karışmış. Tek tek de göstermek istemiyorum ama birkaç ürün göstereceğim size şimdi buradan. Dediğim gibi kapandıktan sonra doğal olarak giyemeyeceğim bir sürü yeni aldığım elbise. Çünkü bir anda karar verdim. Yani aslında karar vermiştim kapanmaya ama hani bir anda tamam şimdi dedim ve kapandım. O yüzden bir sürü yeni ve güzel etiketli olmasa da sadece bir iki kere giyilmiş çok temiz kıyafetlerimiz var. Hem Taner'in hem böyle ayakkabılar işte Taner'e olmayan hiç giymediği ayakkabılar hem de dediğim gibi benim bir sürü kıyafetim var. Birkaç tanesini göstermek istiyorum size. Resmen mağaza açıyorum arkadaşlar. O kadar fazla ürün var yani. Şimdi mesela şu elbiseleri gösterebilirim. Bu benim çok sevdiğim bir elbiseydi. Nişanlarda, düğünlerde, ya özel günlerde giyebileceğiniz leopar desenli. Şöyle uzun kemerli, şöyle kemeri var, bağlamalı. Şu şekilde leopar desenli arkadaşlar bir elbise. O kadar temiz duruyor, temiz ki zaten birkaç kere giydim dediğim gibi. Ama en fazla bunu giymişimdir. O da birkaç saatliğine, işte düğün gibi ortamlarda, özel günlerde giydim. Mesela şunu satacağım. Başka ne gösterebilirim? Mesela şöyle bir eteğim var. Bunu da çok severek ve beğenerek giydim. Bunları bu arada gerçekten uygun fiyatlara koymayı düşünüyorum. 38 beden bu. Bu şekilde. Taner'in şöyle bir kangurusu var. Hiç bilmedi, hiç kullanmadı. Hiç kullanmak istemedi daha doğrusu. Şu şekilde. Şöyle bir maşam vardı. Takdir edersiniz ki artık kullanamıyorum. Bakar mısınız şu elbiseye? Ki bunu çok seviyordum ben. Bunu bir kere falan giydim arkadaşlar. Tamamen tül. Tabi astarı var içinde. Benim bunu giyememe sebebim kolunda astar yok. Kolu tül yani. Yoksa gayet kapalı giyebilirdim. Eğer eteklerindeki gibi bir astar kolunda da olsaydı. Yani gösterebiliyor muyum bilmiyorum arkadaşlar ama şöyle. İsterseniz daha detaylı bir video çekebilirim bunlar için. Şimdilik sadece ne kadar temiz ve yani hiç kullanılmamış olduklarını göstermek istedim. Bir kere giydim bunu arkadaşlar sadece. 38 beden. Muhteşem bir elbise. Bu arada hamileyken birkaç kez giydiğim pantolonlarımı da satıyorum. Şu şekilde bakın. Kışlık bu. Şöyle. Bunları da satıyorum. Sadece benim bir Taner'in falan da bir sürü kıyafeti var. Bakın şöyle bir pantolonum var. Kumaşı falan o kadar güzel ki esnek bir kumaş bu. Şöyle. Arkada cebinde şöyle bir detayı var. Eğer isterseniz detaylıca gösterebilirim bu dolabın içindekileri arkadaşlar. Ama şimdi sadece dolap hesabı açacağım söylemek için. Açtım kamerayı. Yani o kadar fazla ürün var ki gerçekten bunların hepsini dolaba koysam bir mağazam var. Öyle söyleyeyim size. Yakın zamanda açmayı planlıyorum. Ve buradan da söyleyeyim uygun fiyata koyacağım dediğim gibi. Maksat elimden artık çıkarmak çünkü dolabın altında duruyor ve ben burayı başka şeylerde kullanamıyorum. Onu söylemek istedim. Eğer ki gerçekten almayı düşünenler olursa, eğer çoğunlukta olursa yani burayı detaylıca gösterebilirim sizin için. Dediğim gibi hesabıma da koyacağım zaten. Poğaça yapmak için mutfağa geldiğim sırada arkadaşlar kapı çaldı ve komşumuz aşure getirmiş. Buradan da Allah kabul etsin demek istiyorum. Şimdi size poğaçamın malzemelerini gösterip hemen başlayacağım. Çünkü gelebilirler her an Servet'le Taner. Şimdi 2 su bardağı yoğurt kullanacağım ama inşallah yeter. Az kalmış bayağı bir. Şu bardağı onun için getirdim. 3 tane kabartma tozum var. 1 su bardağı sıvı yağım var. Tarifte 4,5 su bardağı un diyor ama ben asla tarifteki un miktarına göre un koymuyorum arkadaşlar. Benim kıstasım ele yapışmayacak bir hamur elde etmek. Bunu kullanıyorum. Bak, bu ölçü, yani tam ölçü. Bu şekilde yaptığınızda gerçekten çok harika puf bir poğaçanız olacak. Hemen başlayalım yapmaya. Yoğurdu
Arkadaşlar yoğurdu bardağa koymadan direkt içine dökeceğim. Çünkü ancak 2 su bardağı çıkar. Belki az bile kalacak. Ama fazla olmadığını fark ettim. O yüzden hiç bardağa koymayla uğraşmıyorum. Önce yoğurdumu koyuyorum. İnşallah az gelmez. Daha sonra hemen arkasından 1 bardak sıvı yağımı koyuyorum. Önce biraz bunları karıştırıyorum arkadaşlar ki tüm ürünler birbirine geçsin. Ve kontrollü bir şekilde unumu döküyorum. Yağlı kağıdımı serdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Fırınımı da 180 dereceye getirdim. Çünkü ısınmış ayarda olmalı. Dediğim gibi sade yapacağım. O yüzden şöyle yuvarlayıp şu boyutta tepsime diziyorum. Servet de Taner geldi arkadaşlar. Hatta Taner odasında boyama yaparken halının üstünü güzelce boyadı. O yüzden ben de halıyı makine yaptım. Şöyle ortalığı bir silip süpürdüm odasını. Poğaçalarım da pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Çok da lezzetli olduğuna eminim. Gayet. Ya yoğurt yetmez falan diye endişelendim ama sanırım sıkıntı yok. Çok sıcak kameralar. Çok acıktık. Evet. Günaydın arkadaşlar. Biz kahvaltıya geldik. Biraz geç kaldık kahvaltımız ama pazar günü geç kahvaltı yapmayı seviyoruz çünkü geç kalkıyoruz. Bu şekilde. Güneşten görünüyor muyum bilmiyorum arkadaşlar ama şimdi halk pazarına geldik. Bizim burada bir halk pazarı varmış. Geçen hafta fark ettik. Şimdi oraya geldik. Biraz orada çekim yapayım istedim sizin için. Bayağı büyük bir yer bu arada. Ben de ilk defa geliyorum dediğim gibi. Aa, kızılcık değil mi işte bu? Kilosu 25 liraymış. Ne Servet? Daha ince. Allah fazla dikenlidir. Evet, elime diken battı. Ay, ilk defa görüyorum ben böyle bir şeyi. Adana abla, Adana malı. YouTube'da kanalı var. İnanılmaz diken battı Servet. Al şöyle bunu şal. Sadece şeylere yönelik. Tekstil ürünü gibi arkadaşlar. Şöyle çantalar. Ay, elime batıyor dikenler. Evet arkadaşlar, akşam yemeği hazırlıklarına başladım ben. Burada böyle kırmızı ve yeşil biber soteliyorum. Bunları annemin getirdikleri Çanakkale'den. Sarımsak kattım içine ki daha da lezzetli olsun diye. Yoğurtlayacağım. Burada da şimdi soğanlarım kavruluyor. Yeşil mercimek yapacağım. Bir de makarna yapacağım.
Bugünkü akşam yemeğimiz böyle olacak. Kapanış yapmak için karşınıza yeniden geldim arkadaşlar. Ben ne çektim ne çekmedim çok bilmiyorum ama bugün şimdi baştan tekrar anlatmak istiyorum. Çünkü çekmediğim yerler oldu muhtemelen. Bugün sabahtan dün planlamıştık zaten, kahvaltıya gittik. Oraları çekmedim. Oradan sonra geçen hafta fark ettiğimiz bizim burada bir halk pazarı varmış. Servet de beni izliyor. Bir halk pazarı varmış. Oraya uğrayalım dedik. O da planlı bir şeydi. Gittik. Orada zaten çektim oraları. Bir tane meyve gördüm. Ona dokundum. Meğer meyvede dikenler varmış arkadaşlar. O kadar sinirlendim ki madem dikenli bir meyve oraya dokunmayın diye yazabilirsin yani. Kimse bilmiyor onun dikenli olduğunu. En azından ben bilmiyorum. Her neyse elime dikenler battı. O saatten itibaren de hiçbir şeye dokunamadım zaten. O kadar canım sıkıldı ki direkt eve geldik. Daha sonra çok fazla bir şey çekmemiştim zaten. Eve geldik. Servet cımbız da biraz böyle hani almaya çalıştı. Daha iyi tabii şu an ama hala şuralarda falan bir batma var biliyor musun? Sinirlerim bozuldu. Her neyse ondan sonra biraz uyumuşum. O iyi geldi. 1-1,5 saat falan uyudum. Şimdi kalktım biraz önce. Gördüğünüz gibi bir şeyler hazırladım, yemek. Yemeklerimi de yaptım yani. Bu videoyu kapattıktan sonra hemen yemek faslına geçeceğiz. O yüzden çok uzamasını istedim ve videoyu kapatmak isterim. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.